Argentina! Argentina pune. Argentina! Yes, today is the final World Cup 2022, and everyone, ekdom mon khushi pora sabole ahise. Yes, khela to ekta party haribo, ekta party jikibo. Kintu amila expectation to aji Argentina jikibo. Yes. Woo! Argentina! Argentina jikibo re. Sobi khushi khushi. France jikibo ne Argentina? Ki jane? France ne Argentina? Oh, pu sar ta do. Argentina support lo. 2022 World Cup football to etu karone, yes, ami welcome koribo lage. Aru jikato hole to Argentina jikibo na? Jikibo Argentina. Argentina! Yes, kune jikibo? Ete Longkiri pora answer dibo paribo. Dhonyobad thakil. Hirjume pidunlo alangliphan. Lapen ongdung Qatar along atum anta Messi anasi alangtum kadokave ta hirjume pidun saide. Why me? Itum asai aphan sangho arang dove khela lang man ranglo, anina klong pen support ji, duta team ang pen. Komat aphan support? Argentina. Argentina! Yes, sir, nangli pen ke support anina klong pen. Komat team aphan nangli klong pen support? France! France! Oh, France support lo. And Opusa, support, wow, France, France support lo ga. Arlo, pun to bisa ke France, France support lo. Oke, arlo pun tu kena. Final match lo, support lo. Argentina, wow, Argentina, Messi last lo, pini ya. Argentina. And it's Julian Alvarez. Ante pu, si Arjun Ponsen, eh? About, you know, who will win the Golden Boot, Mbappe, Argentina. Messi, perhaps. Wow, Argentina! Neke support alam ke kelong na neke chingchoi lo, Argentina choi lo. Kita si Argentina sai. The dream. Argentina! Hai! Well, obviously, Anna Ante pu la pu sar bang kami Arjun Ponsen je penu we. FIFA World Cup final along koso team hanu support ne? Kehai ke France hai je. Sitame Golden Boot kelong ke Messi. Asa Messi ke responding as a team. You know, obviously, last lo Messi ke sitame Golden Boot ke long way ko lake ning chethepik lo lapen aram And I think another long way ko lake Messi Golden Boot ke lake ahok lo, long way ko lake. Sitame ke France. France. Pu sar ahin ke France hai lo. In this game, the playing team is obviously match ke non kon dolang, 25 minutes lote final cheng ko. They changed, obviously, the formation. Argentina, France, of course, pi pajir thule tholo. Pining 2022 World Cup final match. Ladak atum kachinghon NSA President Ronghang Sangho ahem along itum aphan opportunity nangkepi mate kelang rapetji aphan avarsai kepi apotsi alangliphan akero pilo. Lapen kadokave ta ning sampiklo pusi ning chethelo. Mister IPL. Sen nangpangrum thek apot. Universe Boss. Dak alangli methang ahem alongsi itum aphan avarsai piponlo kelang rapetji aphan. With these larger than life legends at the Tata IPL auction 2023, December 23rd, live on the Jio Cinema. Lang ke-er kejunji aphan. Getting more rewards wherever you scan and pay. Time to switch to Amazon Pay. Kelang. Argentina! Argentina pune. Argentina! Argentina! Kami di sini arongpik pinui. Whether they play with the four or a five, that could be the key area to move on today. President of course, all eyes on a certain football's perfect 10, right? Lionel Messi, and he has a chance, he has a date with destiny, but he also has a chance to emulate another Argentinian legend today. Athe hem kechelang ke la-an ning arong ave, bonta arleng ongdung pen kelang pulotangte, ning arongpik apotsi NSTF President aphan neli ahin sami choro piklo, alangli nelitum aphan lapuson kelang rapetji aphan avarsai kimi nangkepibom lapen nangkepekbom apotsi neli ahin aphan tame suri suri akero pipajirlo. Lapen piningve World Cup ke lapuson apor ke nelitum lang longver avedet tahai, tame piningve last final aningve itum ning cheparongpik nang. Ke-goal lote kekan pensi celebrate dunji piningve. Ayo. Oh, alangli Ingti Sangho sir, betul.